Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في la chaîne It's USTH Beast Help et dans une nouvelle vidéo. Alors dans cette vidéo راح نشوفوا exercice على les méthodes de résolution des équations non linéaires. Alors كنا من قبل شفنا الفيديو اللي قبل هذا شفنا شنو هما les méthodes de résolution des équations non linéaires واليوم حنشوفوا exercice كيفاش نابليكيو هاد les méthodes. Et voilà هذا هو l'exercice اللي راح نشوفوه اليوم حيكون فيه 4 questions وحنشوفوا فيه كامل les 3 méthodes وكيفاش نحسبوهم يعني حيكون هذا exercice الأول وبالك حنزيد d'autres exercices. Voilà هوليك l'exercice تاعنا l'exercice واش يقول on s'intéresse à la résolution sur R de l'équation f de x égale à 0 ou f de x égale x puissance 3 plus x moins 1. La première question, déterminer le nombre d'itérations nécessaires pour calculer par la méthode de la dichotomie la racine alpha de f située sur l'intervalle 1,5 1 et avec une erreur e égale à 10 puissance moins 4. Alors, la première question, هنحسبوا le nombre d'itérations ديالنا واللي هو n par la méthode de la dichotomie parce qu'هنا قالك déterminer le nombre d'itérations nécessaires pour calculer la racine alpha de f par la méthode de la dichotomie. Alors هنا ça veut dire الحاجة الأولى اللي نكتبوها هي نكتبو l'intervalle ديالنا واللي هو 1,5 1 وعندنا l'erreur ولا la précision اللي هي 10 puissance moins 4 وبعدين نكتبو القانون ديالنا واللي هو b moins 1 sur 2 puissance n de la valeur absolue inférieure ou égale à e يعني l'erreur ou la précision ومن بعد نجبدو منا le n ça veut dire le n يولي لنا supérieur ou égal ln b-1 sur e l'erreur sur ln de 2 كي ندير الحسابات ايتو تخرج لنا n supérieur ou égal à 12,28 alors n ديالنا تولي تساوي 12. Alors le nombre d'itérations nécessaires pour calculer la racine alpha de f لازمنا 12 itérations. Ça veut dire le nombre نكتبها normal le nombre d'itérations nécessaires est 12. Donc, à dire pour la première question. Pour la deuxième question, قالوا f de x égale à 0. On va transformer x égale à g de x égale à 1 moins x puissance 3. Allez étudier la stabilité et la contraction de g de x sur l'intervalle 1,5 1. Alors, maintenant, f de x égale à 0, عندنا x égale g de x ou g de x égale à 1 moins x puissance 3. قالنا في l'exercice étudier la stabilité et la contraction de g de x. هنايا la stabilité ou la contraction وين قريناها في la méthode هنا راح نستعملو la méthode du point fixe. Voilà, ندرسو d'abord la stabilité. Stabilité واش حنديرو نقولو quel que soit x appartient l'intervalle 1,5 1 عندنا g de 1 de 1,5 يعني de a inclus dans l'intervalle 1,5 1 وعندنا g de 1 اللي هو b inclus dans l'intervalle 1,5 1 نروحو نشوفو إذا صح ولا لا واش نديرو نحسبو g لي 1,5 نشوفو شحال نلقاوها نعوضو 1,5 في هادية
Alors, j'ai le 1 demi, أنا درت الحسابات لقيتها 7 sur 8 واللي لقيتها 0,87. Alors, هادي j'ai de 1 demi لقيتها inclus في l'intervalle هذا parce que l'intervalle راهو ما بين 0,5 و 1. Ça veut dire j'ai de 1 demi محتوى inclus في l'intervalle 1 demi 1. فوالا نروحو نديرو جي دو بي واللي هي الان كي حسبت جي دو ان لقيتها زيرو. الوغ زيرو ماشي محتوى ماشي انكلو دون في هاد الانترفال سافو دير جي دو ان ماشي محتوى في المجال دونك ها جي دو اكس elle n'est pas stable جي دو اكس Voilà. Donc, on a les contractions. Contraction. كيفاش نبرهنو انها contractante عندنا نقولو quel que soit x appartient للمجال ديالنا واللي هو هنا 1 demi 1 عندنا g prime de a لازم تكون بلا فالور ابسولو صغيره على الواحد و جي بريم دو بي بلا فالور ابسولو ديالها تكون صغيره على الواحد يعني حنحسبو جي بريم دو 1 demi و جي بريم دو 1 بلا فالور ابسولو لازم نلقاوهم صغار على الواحد. هنا نروحو نشوفو قبل الديريفي ديال جي باش نحسبو جي دو 1 جي بريم دو 1 demi و جي بريم دو 1. bon g de x ديالنا g de x égale 1 moins x puissance 3 g prime de x ديالنا تولينا moins 3x au carré نروحو نحسبو g prime de a اللي هي g prime de 1 demi la valeur absolue ديالها ونشوفو شحال نلقاوها. انا هنا لقيتها moins 3 يعني تولي 3 و g prime de b اللي هي 1 بلا valeur absolue لقيتها moins 3 sur 4 اللي تولينا plus 3 sur 4 اللي هي 0,75. alors هنا لقيتها كبيرة على الواحد وهنا لقيتها صغيرة على الواحد. هنا صافو دير ما راهيش كونتراكتونت باسكو لقينا جي بريم دو ا لقيناها سوبيريور ا 1 حنا لازم نلقاوها inférieur à 1 alors g de x ماشي contractante n'est pas contractante g de x voilà. هكا نكونو كملنا la deuxième question pardon واللي قالتلك واللي قالتلنا étudier la stabilité et la contraction de g de x sur l'intervalle 1 demi 1. نروحو la troisième question وقالولنا فيها étudier la convergence de la méthode du Newton sur l'intervalle 1 demi 1. Bon, la méthode du Newton, باش نétudier la convergence, عندنا 4 conditions لازم نلقاوهم vérifier باش نقولوا f de x ou la g de x converge. Bon, la troisième question, عندنا la méthode du Newton. عندنا 4 conditions. La première condition اللي هي f de a fois f de b لازم تكون inférieure à 0. عندنا نعاود نفكركم f de x ديالنا f de x égale à x puissance 3 plus x moins 1. نحو نحسبو f اللي a واللي هي f اللي 1 demi ونحسبو f les b اللي هي f les 1 f les 1 demi لقيتها moins 3 sur 8 f les 1 لقيتها 1 donc f
les A fois F les B راهو صغيرة على 0 donc F admet une unique racine sur l'intervalle 1 demi 1. Voilà, c'est la première condition. لقيناها محققة. نروحوا la deuxième condition واللي هي لازم نلقاو f' de x n'est pas n'égale pas à 0. نروحوا قبل نحسبوا la dérivée ديالنا f' de x واللي نلقاوها 3x au carré plus 1. Bon, هذه n'égale pas à 0 وعندنا مادام f راهي polynôme ça veut dire راهي contenu نروحو نحسبو f' de a اللي هي f' de 1 demi و f' de b اللي هي f' de 1 ونشوفو شحال نلقاوهم لازم ما نلقاوهمش يساويو صفر بيان سور. انا هنا لقيتها f' de 1 demi لقيتها 7 sur 4 اللي هي 1,75 ولا تساوي الصفر. f' de 1 لقيتها f' de b لقيتها 4 اللي هي لا تساوي الصفر. alors عندنا f' de x n'égale pas à 0 والcondition deuxième محققة. bon نروحو la troisième condition. La troisième condition, je trouve f, la deuxième dérivée de f garde le même signe qu'à f' de x. Ça veut dire إذا كانت f' de x سالبة تخرج لنا f de prime سالبة. إذا كانت موجبة تخرج لنا موجبة. وهنا خرجت لنا موجبة بس كبار على 0 les deux. هنا راهي كبيرة على 0 سودير راهي نروحو نشوفو لا دوزيام ديريفي ديالنا ونشوفو شحال نلقاوها. alors la première dérivée ديالنا وين راني كتبتها هاي ليك نروحو نديرو لها لا دوزيام ديريفي ديالها f de prime de x تولينا 6x. alors نروحو نحسبو f de la deuxième dérivée de x نحسبوا لها a اللي هي اندمي نلقاوها 3 6 في 1 على 2 ومن بعد تيك نحسبوا تاع البي اللي هي f' de prime de 1 ونلقاوها 6 وراهي تاني كبيرة على 0 ça veut dire عندنا f de prime de x f de prime garde le même signe parce qu'عندنا f de x راهي كبيرة على 0. هذه pour la troisième condition. عندنا la quatrième condition donc نشوفوها تاع converge global ou la local mais généralement حنا نشوفو إذا elle converge globalement parce que local ماشي toujours. alors quatrième condition عندنا f de c sur f' de c la valeur absolue لازم نلقاوها inférieure à b moins 1. كيفاش نعرفو c égale à 1 si c'est une condition f' de a la valeur absolue تكون صغيرة على f' de b la valeur absolue. ou c égale à b si f' de b يكون inférieur à la f' de a تاني بلا فالور ابسولو. حنا كنا حسبناهم في الاسئله من قبل تاع حسبنا f' de a وحسبنا f' de b ودوك نروحو برك نشوفوهم. عندنا f' de a عندنا 3 f' de a 1.75 f' de b لقيناها 4 ça veut dire هاد لا كونديسيون اللي راهي محققه باسكو لقي 1.75 صغيره على 4 ça veut dire عندنا f de a sur f' de a لازم نلقاوها صغيرة على b moins 1. f de a
لقيناها moins 3 sur 8. f' de a عندنا 1.75 اللي هي 7 sur 4. هذه بلا فالور ابسولو، لازم نلقاوها صغيره على b moins a اللي هي نلقاوها 1 moins 1 demi، نلقاوها 1 demi. نحو نحسبوا هادية لقيتها 0.21. alors 0.21 صغيرة على 0.5 وهاد الكونديسيون تاني محققة. نقولوا donc les 4 conditions sont vérifiées alors f converge globalement. كما قلنا les 4 conditions sont vérifiées alors f converge global هنا بلا méthode du Newton. نروح نشوفوا la dernière question واش قالت لنا calculer la première itération x1 par la méthode du Newton en prenant x0 égale à 1. هذه pour la 4e question. عندنا x0 égale à 1. هنا وشنو هو القانون لا لوا اللي كنا نحسبوا بها؟ عندنا xn plus 1 égale xn moins f de xn sur f prime de xn. هنا xn égale à 0 ça veut dire هنا حنحسبوا x1 égale x0 moins f li x0 sur f prime de x0. x1 هنا x0 égale à 1 moins f de 1 sur f prime de 1. وحنا الان سي لو بي نكون حسبناها تقدر تخرج لنا 1 اف دو 1 لقيناها 1 اف بريم دو 1 لقيناها 4 c'est-à-dire x1 تولينا 1 moins 1 sur 4 x1 تساوي 3 sur 4 اللي هي 0.75 اي فوالا هكا نكونوا حسبنا لو x1 ديالنا واللي هو لقيتو نعاود نكتبو هنا 0.75. Et voilà هكا نكونوا كملنا هاد ليكزارسيس. وهكا نكونوا لحقنا لنهاية الفيديو تاع اليوم. ان شاء الله تكونوا كامل استفدتوا. اذا كانت عندكم اي تساؤلات يمكن انكم تتواصلوا معايا على صفحتي على البريد الالكتروني ولا على صفحتي على الانستغرام ولا جست تكتبوا لي تحت في لي كومونتير. et à bientôt.